Awor mi ta bai pa lokual ta trata huur di gebouw. Huur di gebouw, si bo skucha bon, tur ora den e diskushon públiko, bo ta kuminsá manera ku hende nan a bisa ku huur di gebouw a subi. CFT a manda pidi gobièrnu pa traha di 2015 te ku awor akinan duna un bista kon ta pará ku e gastunan akinan i mas ku klaro nos a atendé ku e parti aki i kiko ta sali afó. Mas di 60% di e gastunan ku gobièrnu tin ku huur di gebouw ta gastunan pa por a traha òf pa paga lokual ta e edifisionan ku ta traha den forma di private public partnership. I esakinan bo tin ku pensa entre otro na edifisio di Belfin, di Belasting ku Financiën, na infragebouw, esei ta kaminda ku DOW i DIP ta ubiká huntu, pero tambe bo tin Sentro di Hustisia na Macuarima, tambe bo tin e warda na Shaba, di polis, dus tambe ta traha den e konstrukshon einan. Pero importante tambe bo tin e MFA-nan. Aki rato mi ta mustra boso tur e lista di lokual ku ta tur e proyektonan traha di e forma einan, pero ta importante ora enanan pa bo por wak pasobra e pida ariba, full ariba, esei ta pa e gastunan pa lokual ta bira e John F. Kennedy, pa asina por pone esei den funshon. Pero bo ta wak e ora einan ku tin diferente dus di e otro gastunan i e MFA-nan ta esunnan ku ta un gastu grandi pa pais Aruba pa lokual ta gebouw. Perdon, lokual ku ta e edifisionan. Edifisionan tambe ku no ta traha asina akinan i ku ta kosta tambe plaka, dus ku ta kosta ku ta karo, ta por ehèmpel edifisio kaminda Archivo Nashonal ta situá, pero tambe e edifisio ku aduana ta hür. P'esei awor akinan gobièrnu ta bezig tambe ku lokual ta bira e kompania Buhama pa asina e ora nan por haya hasi un switch, un swap, kaminda ku ta haya un edifisio full nobo pa lokual ta duana na Barcadera i di otro banda e ora nan por sali for di lokual ku ta bira e edifisio ku ta awor akinan. I esei e ora einan ta bai spar gobièrnu e parti di hür akinan. Pasobra Bohama di otro banda ta bai haya lokual ta bira e edifisio bieu di duana pa asina e ora nan nan haya desaroyá e parti aki. Minister President a informá riba e parti aki siman pasá i el a indiká e ora nan ku ta trahando riba dje pasobra nos kier pa esei bai budget neutral manera ku dus pa e no bai kosta gobièrnu plaka. Pues nos ta buskando e maneranan pa asina e ora nan mas ku klaro haya wak tur kontraktnan ku ta grandi pa wak e orenan kon nos por hasiele di otro manera. Pero si ta asina kinan ku awor akinan ora ku esaki drenta debate públiko di biaha nan ta pensa ku ta papa, ku ta tanchi, ku ta mama, ku ta primo, ku ta ken ku ta, ta a bolbe hür di edifisio ku nan. Esei no ta bèrdat, ta e MFA-nan mes ku e hendenan di oposishon a bai Di e tempo ei nan den gobernashon nan tur a bai kòrta sinta. Kòrta sinta no ta un arte, mi ruman. Paga bèk pa ora ke bin i bo ta wak e orenan ku ta despues di 2017, des den 2018, bo ta kuminsá, dus gobièrnu ta kuminsá paga pa e edifisionan akinan i p'esei tambe bo ta wak ku e pòst di hür di edifisio ta subi.